entonces ellos canalizamos nosotros según la cantidad de ayuda que llega, pues tenemos que distribuir un poco a cada distrito, ¿no? En Caraballo tengo el número de celular, Díctalo, ¿no? por favor, compártelo con los clientes para que tomen contacto directamente contigo. Muchas gracias. Este es el número 993 11 36 25. ¿Puedes repetirlo, Fortunata? 993 11 36 25. Ahora, vamos a hablar de la comunidad de Caraballo.